Thina singabona abantu basokolayo bangenayo nemisebenzi, kodwa singabona abantu batyabulwayo ngolona hlobo. Bayavutha ngumsindo abahlali bomasipala oMbaxa iBuffalo City emva kwesibhengezo sokunyuswa kwamaxabiso ombane kulonyaka mali umtsha. Into le yendekala ibuhlungu kakhulu because kungumanje sikhishiwe. Abanye bekumele baye emsebentini, nabanye kumele baye kofuna imisebenzi, nebantwana basesikolweni asathi ukuthi mababuye esikolweni kumele bangene bayongena bayodla ini. Bashiyeke benxunguphele kwaye bedinga abahlali abaliqela kwingingqi yaseMathafini emva kokudilizwa kwamakhaya abo ngalentsasa. Umongameli wombutho wembaleki zehlabathi Sebastian Coe uthi inkxalabo ngokhuseleko kwimidlalo yeOlimpiki eza kudlalelwa eParis eFrance iyafana neyemisitho yangaphambili yeOlimpiki. Malona makhaya nanguvimbi esenilungiselele wona ngokuhlwa nje. Abahlawuli benkonzo zikamasipala iBuffalo City bayavutha ngumsindo emva kwesibhengezo sakutshanje sokonyusa ixabiso lombane ngomyinge we-12 ekhulwini kulonyaka mali. Ixabiso elitsha liquke lombane kunye nentlawulo yenkonzo zikamasipala ephakathi kwe-R370 kunye ne-R660. Aba bahlali bathutheleke kwiofisi zikamasipala oMbaxa benyanzelisa ukuhlehliswa kwezinguqu nokuba zibekelwe bucala. Nyanzelisa impendulo abarhafi batyhola lo masipala ngokungathatheli ingqalelo imeko yabo yokungabi namali xeshikweni epasisa lo mba wombane. As a pensioner, I've got nothing. If I must pay all that money to rates, water, and electricity, then I've got nothing to eat. Thina singabona abantu basokolayo bangenayo nemisebenzi, kodwa singabona abantu batyabulwayo ngolona hlobo. Sibe sikwimeko engekho ntle ngokwasezimalini. Ukanti amaqela aphikisayo kunye namashishini axhalabile. This is completely unacceptable, and we want our municipality through our mayor's office and through our municipal manager's office to withdraw those tariffs until proper consultation has taken place. Kusenjalo lo masipala umile ukuba yonke imiqathango iya yalandelwa ukuze kufikwe kwesi sigaba. Senza kangako sinako into yobana ke sibeqinisekisa ubana wonke ubani ngokumbi nosomashishini abakwazi into yobana bakwazi ukubana siba migrate kwezi packages bakuso by the end of the day bakwazi ukubhatala kuba into esifumana kumasipala into yobana phulelo zikamasipala bhatala. Abarhafi baceba ukuthatha amanyathelo omthetho ukuba lomba awusonjululwanga. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Abahlali baseMusina kwiphondo laseLimpopo bavakalisa inkxalabo malunga nokunyuka kwamaxabiso ombane. Batyhola ngelithi umasipala wongeze i-12% kwimali ehlawulelwa umbane engakhange aphefumlelane nabo. La maxabiso matsha aqalise ukuqala kwale nyanga. Ukunyuswa kwamaxabiso ombane kulo masipala inxalenye yenkqubo kazwelonke yokunyuswa kwamaxabiso ombane negunyaziswe yiNERSA. Akala nangakumbi lwamvila lokunyuka kwamaxabiso ombane kubemi beli abaqhokreke nobomi ezipokothweni. eMusina uThambudzani Munyayo neminyaka engama-47 ngoku uxhomekeke ekubaseni inkuni. Lo mama ungaphangeliyo ubasa inkuni ukuze akwazi ukupheka afudumeze nekhaya lakhe. Uthi mna nodadewethu omncinci sidla ngokuthenga umbane we-700 rhoqo kwaye awoneli. Sisebenzisa umbane ukuze sikwazi ukulayita izibane kusebenze nefriji. Ngapha koko siba sinkuni ukuze sikwazi ukupheka. Ukanti necandelo lezoshishino lithwaxeka kanobom kukunyuka kwamaxabiso ombane. Kungoku nje abanye osomashishini nabo babhenele kubaseni inkuni. Umdagasi ukudura. Uthi nthenga umbane we-R50 rhoqo ngemini, lonto yenza ukuba ndingabi nangeniso. Kunzima xa wambi ndibasa inkuni ukuze ndipheke ndiqhubeke neshishini lam. Kusenjalo iinkokheli zabahlali zithi khange kubanjwe ingxoxo kunye nazo phambi kokuba kumiliselwe la maxabiso axhomileyo. We realized that the municipality had actually increased electricity rates without proper engagements. Umasipala uthi akukho nto benokuyenza ngaphandle kokunyusa amaxabiso ombane emva kokuba zaye zaphazanyiswa amatyela liqela intlanganiso azame ukuzibamba kunye nabahlali.
At this stage, there is nothing that they can do. I'm saying they must wait for the financial year to come to an end for them to be able to make an input when we are doing the IDP review, consultation and budget processes. Nanjengoko sisesebusika nengqele eqhaqhazelisa amazinyo iqhubeka ngeli xesha, abanye abemibeli bayanyanzeleka ukuba baxoze mphini wumbu ukuze bahlale befudumele, nanjengoko bengakwazi ukusebenzisa izixhobo zombane ukuze bazigcine befudumele. UMzantsi Afrika ungawuphosa umda wokunciphisa ungcoliseko lomoya ngomyinge wama-20 ukuya kwama-3 ekhulwini kwisithuba seminyaka emithandathu. Iingcali zithi uMzantsi Afrika ulibazise ngeminyaka 2 ukuvelisa oovimba bamandla. Nakubeni kunjalo, abanini mizi bayalunyukiswa ngababheneli kwiinkampani bangabheneli kwiinkampani ezingagunyaziswanga ukufakela amandla ahlaziyiweyo esolar. Nyaka ingapha kwe-15 yocimicimi wombane ikandusele kwindumasi yamandla ahlaziyiweyo ombane. Oko nanjengoko amakhaya amaninzi ebhenela kwezamandla ahlaziyiweyo ngenxa yodanyacimi wombane. Nakubeni kunjalo, ingcali zilumkisa ngelithi abantu mabaqaphele bangazisebenzisi inkonzo zenkampani ezingagunyaziswanga ukufakela amandla ahlaziyiweyo esolar. The most important aspect that any client or customer needs to understand is that a solar PV installation is an electrical installation. So first and foremost, it's very important that you use a registered electrical contractor and that registered electrical contractor issues you with a certificate of compliance. UMzantsi Afrika wazibophelela kwaye wafumana inkxaso-mali kwisivumelwano esijolise ekunciphiseni ungcoliseko lomoya ngomyinge ofikelela ku-33%. Ingcali zithi ngathi eli liza kufuna ukwandisa umda ka-2030. Given that we are still in an extreme end, it would mean having to replace some of the current electricity which is coming from coal plants with other plants, most likely renewable energy, because those are the only ones which can be built relatively quickly. Minyaka le ngomhla we-10 kuJulayi kukatshelwa umhla wokuzimela kwezamandla kwihlabathi kwilinge lokushenxa exhomekekeni kwimveliso yezamandla ezanongcoliseko lomoya efana nosetyenziso lwamalahle, amafutha neoli erhwada nezichaphazela okusingqongileyo. Amaqela okulungisa umbane abila eSome Winburg eKapa elungisa umonakalo womoya osuphule uphahla wonakalisa neziseko zombane. Umonakalo othe chithisa kunye nezikhukula zigubungela umasipala ombaxa waseKapa ngelixa lemvula ibinetha kweliphondo kule veki. Iibhali zombane zigudlulwe zathi gengelele phantsi yashiyeka ingingqi ingenambane. Kambe ke amakhaya amane ubuncinane ashiyeke ehohlokelwe ngamaphahla eWynberg. Abasemagunyeni bavakalisa ngelithi izindlu ezili-14 kule ndawo zibike umonakalo phakathi kwemimoya emandla yeGale Force kabula makhumsha nebikhatshwa zizandyondyo zemvula. What happened in Wynberg was Gale Force winds coming through there in the early hours of this morning that has caused significant damage. Indlela eziliqela kwingingqi eziquka yaseGoodwood, Rutten Watch naseRavensmith zigutyungelwe zizikhukula. Abanini bevenkile, abathengisi abasakhasayo nabahlali babika ukumokamokana namanzi akhukulisekela eziyadini nasezindlini zabo. Lo gama abahlali abangaphaya kwama500 kuward 99 eKhayelitsha baza kuthatyathwa ithutyana ukufihla intloko nanjengoko amatyotyombe wabo edilizwe sisimo sezulu esimandla yimimoya nemvula. Isebe lezozinziso loluntu liphefumle ngesandla eliselulela abachaphazelekileyo. Interventions in Ward 99 is in two folds. Those whose houses have been blown away or the shacks that have been blown away will provide material by Saturday so that they can be able to help to rebuild. Ukhubayi woleke ngelithi baphantsi phezulu nozinziso olusisigxina lwabantu abahlala ematyotyombeni aphantsi kwecandelo elibalulwa njengocategory C. Lo gama imigudu yemfesane yemibutho yoluntu iyaqhuba. Our numbers from assessments this morning, our teams will be assisting close to 23,000 people today in terms of hot meals and other humanitarian needs. Semagunyeni kwezemfundo bavakalisa ngelithi izikolo zakwizithili Cape Winelands neOverberg zisiza kuvalwa ingcango zazo nangomso ngexa izikolo zezinye izithili ziza kuvula kwakhona.
Kwalapha ezindabeni, isebe lamapolisa kumasipala waseKuruleni abongoza abaqhubi abathathelwa imoto zabo ukuba bayokulanda imoto zabo lingatshonanga elangomso. Kona masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabhodisana kwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo iSABC1 zisiza ngqo kwikomkhulu leSABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lethu elichotsha phambili sithe. Abahlawuli benkonzo zikamasipala oMbaxa Buffalo City bayavutha ngumsindo emva kwesibhengezo Solombane ngomnyinge we-12 ekhulwini kulonyaka mali. Ixabiso elitsha liqukela umbane kunye nenhlawulo yenkonzo zikamasipala ephakathi kwe-R370 kunye ne-R660. Uninzi lwabahlali basemathafini eMbombela eMpumalanga olunamakhaya adiliziweyo isentsha imini yanamhlanje bashiyeke bedinga. Unothimba uqhube inyathelo lokubakhupha nokudiliza emva kokuba amalungu eMathafini Development Trust efumene umyalelo wenkundla ukubakhupha abahlali ababengene ngenkani kumhlaba wacandela ukwakha indawo yamangcwaba. Kwaba bahlali emva kokudilizwa ziwebhuma izindlu zabo. Kusetyenziswe i-TLBs ukuchitha izindlu. Kungokunje kufuneka abahlali bakhangele ezinye indawo zokuhlala. Very sad. Very sad. Because labanye lana bayakhe ngemalimbeshini izini like lokugogolowile nyalo lo sesibhedlele because une asthma uhlala nebatukulu. That's very painful. Into le yendeka la ibhlungu kakhulu because kungumanje sikhishiwe ekseni labanye bekumele baye emsebentini labanye kumele baye kofuna imisebenzi nebantwana basesikolweni asathi ukuthi mababuye esikolweni kumele bangene bayongena kubhayodla inje vele nje eshe kubhlungu kakhulu. Abameli beMathafini Development Trust abafumanekanga kuba baphawule seza nalo emoyeni elinqaku. uJafet Gazu usinde kwidangatye lomlilo sube ubomi bomntakwabo nonamanxeba okutsha xa kungoku umuntu kaBongwa Gazu usweleke ngecawe emva kokurhaxwa ngumsi. Lapha endaweni yaseMlalazi local municipality kuward 1 unefeli imnyama njengoba kwethe kwadlula ilungu lawo lomndeni ngenkathi umlilo wequbula uhlasela khona lapha endaweni kanti sokhuluma nelungu lomndeni elithe lona laphepha la esibhedlela kodwa libuyilise ekhaya ubaba uJafet Gazu. Baba Gazu, sibuka kakhulu ngesikhathi sakho mhlawumbe wasusichazele lo mlilo ukuthi ekhaya uniphazamise kanjani. Siphazamise kakhulu impela ngendlela ekwenze ngalo mlilo ngoba baqale babhola bafowethu bazofinyelela legcekeni mabefinyelela egcekeni sesicishakele lokho kushile kwigodo leze eshile uthi ngaphinde sithathwe inhlanzi sisumuzi mase sicisha lezo inhlanzi siyabona siyaqhamuka lapha ezantsi la kuduze kwahlaleni la kulumuzi lo awuthola nakho umuntu imoto esijika sizalana kulo nyusho nezantsi uqhamuka lapha anti ngiyaqhamuka ngisama ukuthi nguvale ngithatha amanzi ngiyobeka lapha manje ngiyafika khona ufikisane nami ngiyabathi yabaleka ngivele ngiwe phansi vele ngishisa mase ngithi ngiya ngishisa sibuye singenela egcekeni masingena la egcekeni umfowethu lo kusho uyadeke vele ke ikhathi nje sicisha lona bese ngimvusile ukuthi naka sicima umlilo sekuhlwile impela nje manje sengibona sisicisha lo mlilo ke sengiqedile ulokhuzu ukwazi sengicisha lo mlilo umfowethu lo ngibona uvela phapheme kushithuse khona lapha angimathi phindele kanjani endlini nje bese shile waphela futhi khona endlini. Loyo bekungubaba uJafet Gazu echaza kabanzi ngokulimala kwakhe kanye nomfowabo njengoba bebezama ukuthi babhule lo mlilo wawuhlasela endaweni asibuyisele izintambo. Amapolisa kamasipala waseKuruleni abongoza abanini bemoto ezathinjwayo kuba bazilande lingekatshonela ngomso kungenjalo sizakuthengiswa izimoto. Ezimoto zathinjwe endleleni kwaye ezinye sekuza kuphela unyaka zithinjiwe. Ezinye imoto ezigcinwe Boksburg sezigcinwe isithuba esingaphezulu konyaka. Amaphoyisa omkhandlu udolobha eKuruleni anxusa abanikazi balezi imoto ezigcwele lapha ukuthi beze bazolanda imoto zabo ngoba bazoba nomnqamla juqu wakusasa ngoLwesihlanu uma bengezi imoto lezi ezigcwelela zizodayiswa.
makazocela imoto yakhe azi ukuthi una ukufikela kusasa ngi12 sika July just before 3 o'clock la ukuthi angafika nama documents athize i-certificate yemoto i-proof of identity abuye nemali yokubhadalela wonke lawo siwabiza ukuthi ama-pound fees. Kodwa ke kumele bazi ukuthi kunemali okumele bayikhokhe ukuze bakwazi ukuthi bathole imoto zabo. Towing for a small vehicle will be 2,290. That is a towing. It excludes pound fees. And then we've got towing for big vehicles that are above 3,500 kgs, your trucks and your buses. That will be 1,500 only for towing. Njengoba ubona ke mbukeli sila eBoksburg kuruleni kanti ke okusilethe la ukuthi ke kunesaziso esikhishwa amaphoyisa omgwaqo ala kulomkhandlu udolobha anxusa ke abanikazi balezi imoto ukuthi beze bazolanda imoto zabo uma ngabe bengayilandi kuze kube kusasa ngehora lesithathu ntambama lezi imoto lezi izoba sengcupheni yokuthi ke idayiswe kanti ke abanikazi bazo bazoba sengcupheni yokuthi bangabe besakwazi ukuthi bayithole ngokhandlu edabenze SABC ngibika ngiseBoksburg. Iparlament ithe yabamba enye ingxoxo mpikiswano ngokuyamene Insurance Fund okukuzana njengokisebe lezempilo kuzwelonke belinikezela ngohlahlo lwabiwo-mali lwe-62.2 billion yerandi yelisebe. Umthetho mayelana nenkqubo yokuzisa ezempilo esemgangathweni nezifikelelekayo i-NHI sele ukulungele ukuthatha indawo yawo. Borders of the same country, some are getting world-class health care, while others get such a poor health care, we may believe we live in different countries. We can no longer, with our eyes open, sustain such gross inequality. The introduction of the NHI is a monumental shift. The DA has warned against potential devastation the NHI could cause and urges the committee to thoroughly scrutinise preparatory work funded through the NHI indirect grant. We need free, universal and quality health care for everyone. We need, Minister, the clinics, all clinics in South Africa, to open 24 hours, 7 days a week. Amanye amaqela ezopolitiko akhwankqekile ezibuza ngokufikeleleka kwamaxabiso alenkqubo. One can only regard the budgetary allocations for the Department of Health as extremely optimistic, given that the Treasury estimates inflation with average 4.7% over the next 3 years. Chairperson, the biggest challenge in public health care is not a lack of expertise and sound management. Ineqela lifikayo eParliamente lithi makungabuyelwa mva. Our lives are on the line. We will ensure the public healthcare system works. Emva kokuba iphelile lengxoxo mpikiswano indlu yowiso-mthetho ilandelwa yi-NCOP izothatha ithuba lokuvotela uhlahlo lwabiwo-mali omalulandelwe lelisebe. Kwezobuchwepheshe kule veki sinika ingqwalasela kwi-app yokwazi ukubona apha khoyo umntwana wakho ngamaxesha onke ukudandalazisa banzi ke ngalomba ukhona uSandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela, khawusixelele banzi ngale app. Maqila uyawundinqenela okokuba ukukhulisa abantwana kwelixesha siphila kulo akukho lula. Le app ke isebenza njengala GPS application okanye lanto kuthiwa i-tracker ifakwa emotweni. Uba uyakhumbula uzawuthi omhlawumbe xa udriver ubheke Alexandra okanye udriver ubheke Thembisa uba ungumuntu ohlala eBryanston apho ingathi kukhuselekile according to le GPS iyakuxelela ukuthi udrive Alexandra inobungozi le ndawo udriver kuyo okanye udrive Thembisa inobungozi. Le app isebenza njalo, uyakwazi umtreka umntana usebenzisa le GPS location. Uba ke umntana uzawuhamba indawo ezirongo engaqhelanga le app ungena kuzo iyakwazi usenda i-notification efonini yakhe kuxelela ukuthi umntana ngoku usendaweni ethile. Noba mhlawumbe ubungayivulanga wena le application ze umntana ahambe ezandawo xa sele efika endlini wena xa sele uyivula le application
ukuthi udriver wemoto kanye wetaxi we-transport uhambe indawo ezilolu hlobo nomntwana. When it comes to ebantwaneni ke uyakwazi usebenzisa kwale app okokuba ujonga lento okuthiwa screen time. Uspend ixesha elingakanani umntana efonini yakhe esenza ntoni, iyakunikeza yonke la history lela. Okwesibini iyakwenza okokuba ummonitorisha especially abantwana bazi-boys xa bedlala igame uziblokhe eza games. Ukanti ke okugqibela xa esengozini yena uyakwazi upressa lento kuthiwa yi-panic button akuxelele okokuba usengozini. Ngamanye amagama ukwazi ukumfumana xa umfonele efonini yakhe, noko uyakwazi umtreka kule app umbone ba uphi nabani na uhamba phi wenza ntoni. Ingabe ifumaneka kanjani le app? Uzawuya ku-Google uyoyidownloada khona uGoogle Play, ufike uthi GPS location tracker, kodwa funeka ibe neligama lithi kids, GPS kids locator okanye GPS kids tracker. Uyidownloade ke uyifake efonini yakho. Siyabulela Sandile ngexesha lakho. Kwezemidlalo sele kushiyeke ngaphezulu nje kweveki ezimbini kuqala imidlalo ye-Olympic eParis, France. Abaququzeleli balengxikela bathi abananxalabo ingako ngezokhuseleko bathoba namngeni banawo ngokuqinisekisa ukuba abantu baziva bemkelekile. Umsitho wokuvula Olympics uza kuba ngomhla wama-26 kule miyo. Sidale isankxwe phambi kwemidlalo ye-Olympic isigqibo sikamongameli wombutho wembaleki kwihlabathi sokukhapha imbasa zegolide ngesixamali kwimbaleki. Usikhusele esisigqibo ekwasikhusela neso sokukwaya intatho nxaxheba yembaleki eziphuma eRussia naseBelarus ngenxa yohlaselo lweRussia eUkraine. Ukwathi abanaxhala lwahlukileyo kwelangaphambili ngokhuseleko. All games are potentially problematic from a security point of view. You know, there hasn't been a games in modern time that Los Angeles was my second games. That had its own challenges. Obviously, London, I was, at the heart of those games, so I know some of the complexity. I mean, what you have to say now is the world is significantly more complicated than it was in 2012. Phethelweni abalungiselelo alengxikela imidlalo kakumbi kumabala afana nele-volleyball. Imidlalo ye-Olympic iqala ngomhla wama-26 kule kaJulayi kuyokuthi ga kumhla we-11 ku-August. Kamnandi mawethu. Molweni mawethu, ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Sawubona nanko umsinga moya bandayo uchwechwela umzantsi ntshona welizwe talakela amathuba amahle kakhulu phaya entshona koloni. Kungenjalo lithehwelele ngamafu phaya entshona ngokunjalo naphaya kwimpuma yelizwe. Ngomso ke mbukeli sawubona lo msinga ngawo moya bandayo ushiya indawo ungena ke wesibini udalakela amathuba amahle phaya emvula entshona koloni lisatheke ehwelele ngamafu kumimandla esentshona ngokunjalo nasempuma. Kanti ke mbukeli uyabongoza into obuqapheleka lokhu la moya Zulu enomoya obhudla ngamandla phaya entshona ngokunjalo naphaya kompuma koloni kuquka ke nemvula ngamandla entshona koloni nomoya obhudla ngamandla enxwemeni ngokunjalo nokulatyuza kwamaza phaya kunxweme lwasentshona. Ngomso ke mbukeli salindelekile kaloku la mozulu enemvula ngamandla phaya entshona koloni ihamba ke nomoya yakube ubhudla kwaphaya entshona koloni njalo kuyaqhina phaka kwindawo eziphakamileyo ezisempuma. Kaloku nala moya oyokube ubhudla ngamandla phaya elunxwemeni lwasentshona koloni wona kamaqondo mbukeli aphansi asibonisa uba noko lithanda ukufudumala ngo-13 degrees izolo phaya eKapa lodumo nasevostile kodwa kaphansi amaqondo ngo-4 degrees eSutherland. Awusindanga ke wena mbukeli kulaa mozulu ebandayo nalapho amaqondo ebetha kwisihlanu tiara ngokunjalo. Sisixhenxe komani zebe sisibozo eMthatha ngelixa ke athathisa amaqondo ngo-15 eThekwini ngokunjalo naseSajonisi eRhawutini naseBethlehem silindele 2 degrees inkwankca ke yonke
sonke xa sihlabela mgama sijonga ngomso salibona kaloku elafuthe lomsingo moya bandayo amaqondo athande uba phantsi kulo lonke elia elisentshona samona la elashumi pha eCalvinia 14 efostile Kapa lodumo naseFredendal kanti ke Springbok lishumi ngelixa phaya korhafu nakonxuba amaqondo ephantsi ngo18 emthatha ke noko kufudumele ngo25 ngelixa lilihle izulu ngo20 Thekwini ngamashumi amathathu phaya eRichards Bay na phela emehlweni inhliziyo kaMnandi Mawethu.